ya kuchokera kuzipani zina zimene kuti bwanji mutipatse mwayi onena kuti tikhaleso ndi akatswiri athu amene amadziwa za makina ngati amenewa kapena za ICT kuti pamene mukugwira nawo ntchito kandi kampani imeneyi kamukupanga zina zilizonse ifeyo tizikakhala tikufufuza nawo kapena tikuona nawo kuti titsimikizo kuti palibe chachinyengo china chilichonse chimene chikuchitika pa Chingereza amati election management system. Inuyo mukhoza kuvomera zimenezo? Funso ilili likubwerali kuti akufuna akatswiri a ICT kuti abwera azaone system kuti ikuyenda bwanji pamene popotanira kuti ayi chifukwa chokuti their security protocols mmene momomo kuti kodi data yathu ikhala itetezedwa bwanji. Pachiya mali kupewa kuposa kuchiza. Zimene mukunenazo zikuveka ngati kuchiza osati kupewa yayi. Anthuwa akufuna apewe chifukwa amene mwaneneramu mukunena kuti tapanga ndiye matizati ndi amukhoza panga verify. Tinene kuti atati papezeka vuto pamene papa ndi kuti mufunikatu mubwererenso kuti muchiteso pamene anthu zimene akuimvaniza kuti tizionera limodzi kuti ngati pali chinthu cholakwera choti kuchiona chokayikitsa tikonzerere nthawi imeneyoyo kuti matizati amene akatuma petro akhale kuti ndi wovomerezeka mwina sosikafunanso panganso verify fanizo kuti imene timapanga izi ife tikuzidziwa zayenda chonchi koma zimene munenazo kumapero atatu akapanga flag ma issues kuti apa sitikuonapo bwino apa sitikuonapo bwino inu ngati electoral commission ndinokonzeka kuti mukabwerezenso ntchito imeneyi. Mukamvetsetsa kufotokoza kwanga chimene tikunena kuti sitiloleza system chifukwa cha security protocols. Nanga ndino Amalawi ndi Annabel Mutharika wayankha mwachimvemvemve kunena kuti chifukwa cha security protocol sitikuyenereka kupanga audit. Ndeti mafunaso tauze MCP avitumbiko mumba a Richard Chimwendo amene mapanga press briefing kunena kuti Annabel Mutharika akuti lero ndakhulupirira kunena kuti nthawi zina umatha kupita kukamusumira munthu osaziwa zokonera kuti ukuzisumiranso wekha pamapeto pake zinthu zizakuvute. Amalawi Annabel Mutharika anatiyankha anatiuza ife Amalawi kunena kuti zipani zotsutsa sizikulolezedwa kupanga audit chifukwa chonena kuti security protocol sikulola kuti auditing ichitike. Ndeti mafunaso tikuyankheni Richard Chimwendo Banda komanso inu vitumbiko mumba kunena kuti security protocol sikutilola ife Amalawi kuti mupange auditing kuchisankho chimenechi. Olotitapita ku court nkhani ya auditing tikayankha Malawi kunena kuti security protocol ya ifeyo Amalawi sikutilola kunena kuti auditing ichitike. So no lero zikhale zophweka kunena kuti security protocol iphwanyidwe. Annabel Mutharika tiphwanye chifukwa chonena kuti abwera kuzadandaula nda MCP alekawakawereti tayira umazisata. Musatone kupepera ife Amalawi sitikulola, ife Amalawi sitizalola, ndipo maprogramu onse amene mwakonza kunena kuti mukumulumbirisa chakwera lachitatu lino usiku tofuna tauze Amalawi osalola ngakhale kumadera kwanuko kwatumizidwa asilikali ochuluka kunena kuti akangolengeza kunena kuti Lazarus Chakwera nda amene wawina inu musayankhule kena kalikonse. Tigwirise ntchito malegeni mwala wa legeni tufuma ziwika kuti ukuchoka patu umangozindikira wamenyedwa padiso wamenyedwa kunkhongo wamenyedwa konsana wamenyedwa pamwala
mwala wa legeni suli ngati mfuti yonena kuti ukaomba imatulusa saundi kuti pa nkuziwa kunena kuti saundi ikuchokera kwakuti. Choncho IMCP timafuna tikuuzeni kunena kuti security protocol si kutilola kunena kuti tipange audit. Chimene chikufunika tingosatira zimene Malawi Electoral Commission yatiuza. This is Comrade Tanyo Powering Pop FM chigawo cha Kumatsulo. Amalawi chigawo cha Kumatsulo kuno ndikudziwiseni kunena kuti Lazarus Chakwera akunena kuti iwo salola kuchoka ku State House, alolera kukhesa mwazi. Ndiye ndinanena masana kunena kuti mwazi umene Lazarus Chakwera alolera kuti aukhese umene utikhesera limodzi. Ifa Malawi tizirunjika ku mbumba ya Chakwera, kumene kuli mbumba ya Chakwera ndi kumene tizilowera kukakhesa mwazi. Nanga siye walolera kukhesa mwazi ku mtundu wa Malawi, nde ife Amalawi kuli konse kumene kuli mbumba ya Chakwera nkumene ife tizilowera. Tione ngati muti mwatenge osaku Nchisi, osaku Amalembo, osaku Nchinji akumtundu kwanu mukhale nawo ku State House kondi kwateteza. Ulendo uno inu mukamakhesa mwazi, Amalawi so akhesa mwazi. Sitisiyana zopepera zonena kuti andale azapeperesa Malawi, andale akayankhula nzika zizingoti yes bana, yes bwana, yes bwana zata. Ndipo apa pakhala poyamba mpomaliza wandale wina aliyense akamabwera kunena kuti ine ndikakhala pa mpando ndizikhala ndi mphamvu ndikauza polisi azitisatira ndikauza aame. Apa pakhala poyamba ndipolekera. Yelekezani kupanga programu imene mwayikonzayo nde muone mmene Malawi adzukire. Amalawi programu yanga madzulo ano lero sinimafuna ndibwera ndi programu, koma ndikubwera ndi programu chifukwa chonena kuti zimene vitumbiko mumba Richard Chimwendo, Jesse Kabwira, Valentino Piri, Mai Yolamu, zimene azikonza Mai Colin Zamba amene azikonza zimenezo ndi zimene zandibweresa chigawo cha Kumatsulo kuno kuti ndibwere ndi programu. Khesani mwazi, Amalawi iso tikhesa mwazi. Kuli bwino anthu amwalire koma dziko la Malawi likhale ndi ufulu. Chifukwa ngati sitikusatizani zofuna zanu muzooneka ngati ndino maduli chichewa chimene chimayankhula kulilongwe. Mvuli chili pa ground. Tulusani futi tauzaso Amalawi kuti inunso pangani imene mungapangire mipaliro imene anatisira makolo ija ititeteze. Mapulani anu satheka. Ulibanji mbale wanga Kondwani osachoka pa uchinipo ya pa social media po usachoke uza chimozi Wabakiri TV osachoka pamene popo. We need to fight for freedom for Malawians. Anthu akumuzi avutika anajeredwa ndrama ya fertilizer ma 15,000 anthu akumuzi alephera kupeza fertilizer wochipa. Anthu akumuzi tikunena pano akugula katundu modula. Anthu akumuzi ali pampani akusowa chochita as we are talking right now. Wina abwere azaka kamile paudindo gologolo pamtengo akaka kamile sisteka achagweratu inumpita. Ngati ndisinga ngamene anakunamiza kunena kuti ukakamile kukhala kumeneko.
ndipo choyamba ndifuna ndikupempheni mtsikana amene munamukhwimira munamuyika mu State House kulumu kumene mmakanisa wina aliyense kuti aziro wako mumutenge mtsikana amene muzipita naye atuluke kumene koko. You think we don't know kuti munakhwimira munthu wakwanu munamuyika mulumu ku State House kumene ino si malo wako kumene anthu samalo wako mmangompasira chokudya ngati galu siziteka. This Malawi is for everyone. It's not for Chewa, it's not for Lomwe, it's not for Tumbuka, it's not for Sena, it's not for Nkonde. The country of Malawi is for everyone. Ngati munakhwimira kusanjikako kuti simuzachokako ichi chikhala chaka choyamba chonena kuti wandale asazapangeso mistake kukakhwimira State House. Amalawi ndifuna ndikuwuzeni chigawo cha kumadzulo kuno kuli programu imene yakonzedwa ndi MCP. Kuli programu imene yakonzedwa ndi MCP kupyolera kwa Vitumbiko Mumba, Richard Chakwera. Endi ndifuna ndikuwuzeni ino anthu apo MCP kunena kuti Vitumbiko Mumba anthu akumusaka ku Namibia chifukwa cha ndrama zimene anaba ku Namibia, ndipo mdziko la Malawi wabaso ndrama za njanji ya kunsanje tikuzifuna ndrama zimene zicha. These people, they are trying to protect all the evils which they did. Ndefe siti kulola. Amalawi, we need to stand up and fight. Ngati anthu aku Mozambiki analephera kuteteza ziko lao. We are not Mozambicans. We are Malawians, and we are going to show them. Amalawi MCP ingatuze zifukwa zingati zonena kuti Amalawi akaivotere. MCP titati tifuse mafuso ingatuze zifukwa zokwanira zonena kuti Amalawi akaivotere. MCP mwatijesa nyika, mwatijesa chiteze. MCP munthawi ya chisankho inoyo kulibe mafuta Amalawi akuvutika. MCP munatibera ma 15,000 a fertilizer ndipo fertilizer ayo osatipasa. MCP munapha Chilima ndi anthu 9 komanso wa polisi kwa Msundwe munapha Chiwaya ku parliament. Ndemu kufuna kundusa zonena kuti Amalawi azikakhala biya mamawa kunena kuti tukamvotera Chakwera. MCP munabaya matayala amagali moto ku parliament. Zimene zicha mukuona ngati Amalawi ayiwala. Munamenya anthu kumbowe mukuona ngati Amalawi zinthu zimene zicha anaziwala. Amalawi ito amakudikirirani, ndipo tsiku limene amadikira Amalawi kuti azathane nanu linali la pa 16 March, ndipo Amalawi anathana nawo. Posta Chilo Pompa munafuna kupha Joyce Banda. Posta Chilo Pompa munafuna kupha Enoch Chihana. Posta Chilo Pompa munafuna kupha Frank Mwenefumbo. Just to mention a few. Do you think Malawians are happy with you? Kunena kuti akuvotereni kuti mbwerere Sumboma. Ndi madusa ndakumana ndi pabwandiro, ndafika pabwandiro ndapeza pendulo ndadusa pamene popo navala t-shirt yofira. Pamene popo panali Adauti Sulaimana, Amumba, Achimwendo, Akunkuyu,
amakambirana za programu imene ndikubweresayi. Ku judiciary kwaperekedwa ndrama yokwana 5 biliyoni kuti DPP ikapita kukadandaula zisakamveke. Public Affairs Committee kwaperekedwa 100 biliyoni kuti asayankhule china chilichonse chokhuzana ndi chisankhochi. Ndipo 300 biliyoni yapita ku mabungwe osiyanasiyana amene ali mdziko mwathu kuti akhale chete asayankhule zokhuzana ndi chisankhochi. Mayolamu omwe ndi mkulu wa apolisi wapasidwa 150 biliyoni kuti agawane ndi anzake komanso agawane ndi makomishona. Ndiye ndikufunseni inuyo makopolo akamamanya ngati ineyo amene mmayima mu msewu a traffic, ndrama imene walandira Mayolamu ikupezani? Ndikufunseni, mukamapanga makani, mukamapangira Amalawi makani pamene Amalawi akufuna iwo kumenyera ufulu. Choncho Amalawi ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti pali programu imene yakonzedwa kunena kuti Chakwera akulumbirisidwa lachitatu usiku. Lachiwiri Annabel Ntalimanja akukakamizidwa, ndipo uyu amene tikumuti Devin Pace ndi zake akumkakamiza Annabel Ntalimanja kunena kuti alengeze zisankho lachiwiri usiku, lachitatu usiku MCP akalumbirise Chakwera. Moti ku Blantyre, ku Zomba, kuti ayamba kwatumizira anthu mautenga onoti azinyamuka azipita ku Lilongwe kuli inauguration ya President Lazarus Chakwera. Yesererani muone Annabel Ntalimanja ngati dziko la Malawi likutha chifukwa ababa ndetu kugawana chifukwa mbali ina Mulanje, Tcholo, Chilazulo, Zomba, Chani izilamulidwa ndi ku Mozambique. Chigawo cha kumpoto chikupita ku Tanzania. Dziko la Malawi silikhalapo. Ngati likhala Central Region, muzipanga zanu za ku Central Region izo. Choncho Amalawi programu imene aikonza Achakwera ndi timu yawo ndionena kuti lachiwiri usiku Annabel akukakamizidwa. Tamva kale kunena kuti lerolo Annabel akuyenereka kuti alengeze koma akumukaniza. Ngati sakulengeza lero Annabel Ntalimanja, dziwani kunena kuti akulengeza lachitatu, akulengeza lachiwiri usiku, ndipo lachitatu usiku Chakwera akuti akukamulumbirisa. Asilikali ochuluka atumizidwa ku chigawo cha kumpoto, chigawo cha kumvuma, ku chigawo cha kulowa Shire, ndicho linga chonena kuti pamene akulengeza zimene zizi Amalawi m'maderamo tonse tikhale khuma nyomi, pasapezeke munthu wokuwa kunena kuti zathika bwanji kunena kuti Lazarus Chakwera ndi amene wawina, pamene ifeyo chisankhochi timachiona kuti wowina ndi wakuti. Choncho Amalawi ndifuna ndikupempheni osapanga mantha. Chifukwa zimene zikuchitika mdziko lathu nchimozimozi kumwalira kupita kwakha kumanda osamamva zimene zikuchitika kunja. We need to fight for our rights. Choncho chigawo cha kumadzulo kuno Amalawi ndifuna ndikuwuzeni, tikangomva akulengeza za Chakwera muli ndi ufulu kupanga china chilichonse. Kandi office ya boma yakuyandikirani, kandi filling station yakuyandikirani, kandi chani chimene mungaone kuti ichi chapheka ulo titachiwocha. We must suffer, all of us. It's better everyone asanduke umphawi, asanduke osauka. Chifukwa chonoti we don't need politicians to use us
ife tisakhala mawikoni omapita tikakavota tikakasankha chimene tafuna iye azibwera kunena kuti iye wasankha ichi ubwanji wasankha ichi. It's our right to vote, to choose what we want. Sitikufuna nkhondo mdziko la Malawi. Tili ndi makolo athu amene akuyenda ndi ndodo. Tili ndi makolo athu amene ali okalamba. Tili ndi azibale athu amene ali osaona, olumala. Chakwera, you need to think twice. Ngati munapha chilima koma zisakhuza Malawi. It was not our move. It was your move kuti mumuphe chilima ndicho linga choti mukakamire pampando. Mwaipisirapo pampandopo chokaniponi tizalemba antchito azaupukuta mpando kuti wina wobwera kuzakhala pamene popo asazapeze zoyipa zimene mwayika pamene pozo. Mulibanji Ayasinta Chikapa amene ali mkulu wina amene ndi mkulu wa Malawi Electoral Commission. Ayasinta Chikapa apasidwa ndalama zonena kuti azinyengerera ma commissioner. Ndifuna ndikuthokozeni ma commissioner komanso ma monitor nonse a DPP amene mwakana ndalama za nkhani ma 500 million ma 500 billion. Inuyo mukanatha kukhala anthu olozeka pakutha pa mmawa koma mwakwana zonsezo mwanena kuti no mufuna dziko la Malawi kuti likapindule. Ndifuna ndikuthokozeni chigawo cha kumadzulo komanso a Malawi ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti anthu amene amanena kuti amangidwa anapezeka ndipo IMCP anathamanga ndikubera pa social media kunena kuti anthu amene agwidwa aja ndi IMCP ndi DPP, anthu amene agwidwa aja ndi IMCP amene amakakamizidwa kuti azisintha mafika ndi asilikali anagwira ndi musanamizidwe kunena kuti anthu amene anagwidwa aja ndi DPP pofuna kuziyelesa nchifukwa chake iwaja anathamanga ndi kuzayankhula. Muli banji topere muluzi nkhani yake ndiyo mweyo galu iwe usampase ndi mpasa. Amalawi munthu amene akukakamiza zonsezi kuti zichitike ndi a Valentino Amumba amene panopa tape Vitumbiko Mumba amene tapeza makalata awo akuchipatala kunena kuti ku Namibia anapenga misala komanso kumene kwa anabandrama ku Namibia akuafuna ndiye wabandrama ku Namibia wathawira ku Malawi iso wanyerako wabandrama za njanji ndiye akufuna kumapeperesa anthu. Inu masapota a IMCP ndikufuna ndikuuzeni ichi, chikondeni chipani chanu, alangizeni anthu a chipani chanu osati kupanga zinthu za kwaipa koma kupanga zinthu zimene by the end of the day anthu azakona. Mukundimva kwa Kabdula, mukundimva kunsaluko, mukundimva kudowako, kumagawo ako mukundimva, kwa Nsundo mukundimva. Ya ndamumva wina akuyankhula kuti comrade zimene mukunenazo ndizona. Chipani wacho ononga ndi Richard Chimwendo Banda amenenso kwawo si ku Central Region, kwawo ndi kwa Mvumbwe koma wationongera chipani. Yomweyo galu iwe, ukundimva galu iwe ala comrade utino uyoyo yemweyo galu iweyo, iweyo ndiwe galu ukufuna Malawi azivotika. Galu iwe Malawi, as I'm talking right now, Vitumbiko Mumba akutenga ndrama kutulusa mdziko mwathu kumapitisa maiko akunja. Ndi munthu amene yoyo Malawi tizikhala kumusatira iye akupanga zofuna kuteteza machimo amene apanga. Inu IMCP ma supporters umauti Vitumbiko Mumba yomweyo. Malawi avotera Peter Mutharika chifukwa chosakhutisidwa ndi ulamuliro wa Lazarus Chakwera. Masapota a UTM amene amamkonda Klaus Chilima avotera chipani cha DPP
chifukwa sana lindi chikhulupiriro chonena kuti tsiku lina chipani chawo chingapezeke zonoti chikukapanga mgwirizano ndi chipani cha MCP. Amalawi amene amakonda chipani chija cha UDF anakavotera Peter Mutharika chifukwa chosakhutitsidwa ndi decision imene anapanga Atupele Mulozi. Ndi mbuli zisiru zokha zimene zimakakamira kunena kuti atiyende naye mtsogoleri wathuyi, koma Amalawi anzeru anapanga chisankho chonena kuti mtsogoleri wathuyi akutinamiza, mtsogoleri wathuyi akutipusisa. Timadya chitedze kuno kumachinga olo ndi tsiku limodzi sanabwereko. Lero akatiuze zonena kuti tikavotere MCP tikateteze voti ya Chakwera pamene ife anthu tadya chitedze. Amalawi ndi munthu wanji amene angakhale ndi uchitsiru iyeyo amadya chitedze mama wakwacha ndi akupita kukavotera Tambala Kuda ndi akukavotera UDF imene ikuauza anthu kunena kuti tikateteze voti ya Chakwera. Ndifuna ndikuuzeni titenge umunthu, titenge kuchikonda kwa chipaniko tikusiye apo, koma pa umunthu. Munthu amene wabwera ndi kukuthandiza pa mavuto ako ndi munthu amene sanabwere kukuthandiza pa mavuto ako. Munthu amene ungamtenge kuti uyu ndi amene ali ondikonda ine ndi ndani. Tizinena chilungamo, tizizikonda zipanizi, koma tiziona kuti kodi mtsogoleri wathuyi zimene akupanga ndizoona. Ala Comrade Mtanyiwa waunami werewo waunami. Pamene tikukangana kangana kudikira kuti timve zosatira za chisankho, nduna zaboma zikungopita ku Reserve Bank kukatenga ma forex ndi kumapita nawo. Akafunsa kunena kuti kodi ndramazi mukulowera nazo kuti, zimene kuyankha kwawo akuti hayi kuyankha kwake akawafunsa hayi ngati ukufuna ntchito usatifuse mafunso. Ndrama zikungotengedwa ku Reserve Bank. Chimene mukutengera ndrama ku Reserve Bank nchifukwa chani? Kuvomereza kunena kuti mwagonja, koma mukufuna kuti chedwesa Amalawi. Momoti titenge makaso athu, tipite tizikalima kabichi wathu, tipite tizikalima tomato wathu, tipite tizikalima kachewere wathu, tipite tizikalima mtedza wathu, tizikalima anyezo wathu. Mukuti taisa nthawi tizichita focus ndi sandali ino kunjaku mukutenga ndrama mukuthawisa. Pamene zosatira ziziulusidwa inu mwanyamuka mapita, ife mbuyo muno tikhale ovutika. Amalawi tisalole wandale wina aliyense kuti peperesa. Chimene ife Amalawi tachisankha kunena kuti tikufuna ichi chikhale chomwecho. Olommawa mundimvesa Amalawi olommawa atalengeza kunena kuti Peter Mutharika, koma ifeyo sitinasangalasidwe. Tikuyenereka kudandaula. Amalawi ngati atalengeza kunena kuti Lazarus Chakwera wawina, koma Lazarus Chakwera sana wine, tibwere pa ground tidandaule, tisakakamizidwe kulamuliridwa ndi chinthu chimene ife sitikuchifuna kuti chitilamulire. Nde mavoti amene aponyedwawa asonyeza kunena kuti Peter Mutharika ndamene wawina, ndamene akuyenera kukhala mtsogoleri wa dziko la Malawi, osati Lazarus Chakwera. Nde uthenga upite kwa Lazarus Chakwera ndi timu yanu kunena kuti ife Malawi sitilola. Lumbirisanani, koma ife Malawi sitilola. Lengezani ife, koma Malawi sitilola. You will see kuti Malawi ndi mphawi, koma how he will act after Annabel Ntalimanja will announce that Lazarus Chakwera
is the winner. Muvumbuluka nonse, tikuvumbulutsani nonse. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Amalawi pamene ndi kuchoka pa Limpopo FM bwaloli ndrofuna kusirana ndikufuna ndasireso azanga kuti abwere choncho program yanga ya kumadzulo ino amene amatipasira ndi Dr. Yoko amene amapezeka ku Kasungu. Nambala yawo ndi 0980531215. Dr. Yoko 0980531215. Dr. Yoko amapezeka ku Kasungu. Nonse amene muli ndi mavuto osiyana pathupi panu, kulozedwa, ena mukulephera kubereka, ena mukulephera even kupita ku chimbudzi, tapezani Dr. Yoko. Mukulephera kukoza, tapezani Dr. Yoko akuthandizeni. Ndiponso ndinali ndi Dr. amene mungampeze ku Durban, Dr. Lake +27743780321 kapena kunena kuti 0743780321. Dr. Yoko amene akupezeka, Dr. Lake amene akupezeka ku Durban. Ayimbireni, muyankhulane nawo akuthandizeni. Mwalozedwa, mukulephera kuyenda, ntchito ikukusowani, tayimbirani madokotala. Munathamangitsidwa ku ntchito, tathamangisani. M'bale wanu anamangidwa pa zifukwa zosazwika bwino, tayimbirani akuthandizeni. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Tikumane mkatikati chifukwa ndibweraso cha ma 1 o'clock 2 o'clock pamene ndikumsira Don't Trust komanso Lufeyo ndi Justin amene ali ku Zambia. Limpopo tima kukondani.